asset kici in ah digital money hi in ah maw. Tua digital sum a cih pen digital a cih leh a langkhat ah fiat a cih om in ah, tua fiat i cih ciang a pen hih tu laitak a sum i zat maw, fiat money i cih pen tua American US dollar cih khong ahi zong mate. Ahih kei leh centralized kici in ah tua pen gam khat ten a neih ciat pen fiat money kizang in ah, tua centralized ci in ah a bulpi a makai cih bang om in ah tua pen dollar sum ahi zong in ah, Sente sum ahi zong in ah, Japanese te yen cih bang ahi zong, a tuamtuam sum tuate pen fiat money kici. Tua lo a langkhat ah tua i gen digital i cih pen blockchain kici in ah, blockchain tunga kilam hi in ah, tua pen cinopna computer pilna tawh kilam hi in ah, a gen uhte ken zong thei keng in, a gen uhte tua tu laitak current blockchain pen a tawm pen update se zong kul se lo kum 70 bang kizang thei ding kici in, tua blockchain te tunga kilam pen a masa penpen a kilam bang phadiak pen Bitcoin kilam in ah, tua Bitcoin pen tu laitak bang pen minthang mahmah in ah, ko bang a pian tung lama za ngei na hiang a in thupi a kha i sun kha lo in ah zong kilei se lo maw. In za ngei zong lei ta phial leng zong kikem lo lai thei ding in ah, tua Bitcoin pen lam khat pan a cryptocurrency lam pan a pen amah bangci dia king dan hong suak in ah, a mi masa i mah bang a bawl uh ciang bua amaute in ah tua blockchain tunga bangci dia a na bawl ding uh pen bawl in ah, tua a kibawl i a kalsuan ding dan teng pen white paper ci in ah, tua white paper i cih pen bang hiam cih leh gam khat in ah bangci dia constitution, gam khat in a thugui le constitution a neih banga digital ten zong pen constitution nei in ah, tua constitution ding uh pen white paper kici in, tua white paper tunga a at bang bang tungtawn a kipai in ah, tua pen tun Bitcoin bang hi leh white paper tunga a bawlpa in ah ama dinga pen million 1 hiam aw khat ama dia khenkhia in, tua bang a bawl lian pen Satoshi Naka kua hiam aw khat kici in ah, tua pen Japanese min hi in ah, Japanese min ahih cianga cinopna hih lamte khempeuh a kibawl sima Japanese min tampi tak kipia in ah, a hiang a bawlpa kua hiam cih tu ciang a kithei cian lo laka nung deuh in ah Australian te computer scientist khat in ah ko bawl hi ci in, tua pen taya kisuai in ah, nung deuh khat in ah Florida a nunung taya suai in ah, ama bawl ahih lam a lah theihna tampi tak lak zo in ah, tua tungtawn ah ama, aman tua Bitcoin supply million 21 kim lak pan a million 1 pen ama dia kikoih pen tu laman ngah kici in, tua ciang hi phot. Tua lo a lungkim lo om lai le bel tua Bitcoin Foundation te na zong taih lai mai thei, a yu zong khan lai mai thei. Ka gen nopna tua Bitcoin pen hih cryptocurrency lamah a bangci dia a makai pen pen hi in ah, nidang bang hi leh bangci dia dollar khong zong a kikep cianga a thupi penpen ahi leh US dollar ci bang, a tua khit cianga sum dang tuamtuamte sterling pound ci zong a tuamtuam thupi om in, tua lo dollar te khong a kilau cianga kikepna pen bang hiam ci leh sui khong tawh van kikem. Tua bang zek khat a digital lam khempeuh a dinga bangci dia a kimuang penpen, a kizong a vang a nei penpen tua pen Bitcoin hi in ah, ahi hang tua Bitcoin sanga zong a tuampi khat leuleu a kilam den a khat vei a digital USDT a cih pen zong gen in cih khat hong gen khan letin kilawm in ah, USDT a cih pen digital currency crypto mah hi in ah, ahi hanga amah pen crypto i cih pen miten lei in ah miten zuak, tua ci kileh suk kileh to ahih cianga khatvei leh US dollar bang tawh Bitcoin bang leh 80,000 bang zong man thei, khatvei leh 20,000 nangin zong kia thei. Tua cianga tua pen volatility ci in ah kileh suk kileh to na lamsang pen na sia lua. Tua hanga stable coin kici khat USDT ci dan namte Tether a tuamtuam kibawl in ah, tua laka USDT Tether a cih pen bang pen a stable coin cihna, a langkhat lama te pen stable lo ahih cianga stable ding. Cinopna a misiam a siamte na genten crypto bang pen hi leh deihtaka sang in ah hih pen a san pen laitak hi ngel in cin, ong ke nawn, ong ke pak ding in a, a sawl ong ke ding in a, a ci a, a lau thei ten tua Bitcoin a neih pen hon khat pen lakhia in a, tua pen USDT a koih phei le tua pen a tua USD sum pen na kiam lo, na khang lo ahih ciang a, coin dangte khempeuh a kiam ciang a, tua khat a na koihte amau na hi. In tua bangin tua USDT bang hi leh leitung a coin khempeuh lak a top 5 kim ah na om den maw, tu laitak den dek bang pen billion 60, 70 value na nei in a, miten muang mahmah. Bang ci leh crypto pen sang lo leh miten a metdok. Tua ciang niam lo leh a hangsante lei beh. Tua hun a, a kihei hei hun kikal a, a kihei lo pen crypto USDT ci lamte stable coin nam tampi om in tua lak a USDT bang pen a min nei khat hi in a, zong tua bang a kikoih. In a ka gen nop a, tun tu lam ciang pen tua dan a Bitcoin teng minthang lua ahih ciang a, ahih kei leh Ethereum, ETH cihte minthang lua. A diak a Bitcoin lian bang zong pen lam khat pan a transaction ci in a van leina, van zuakna cihte pawl ah zong kizang thei. Ahi a tua sang a, a kinak zat zaw deuh le a makai mahmah ka tuat Bitcoin zom lian a, a nambat nih dan a kingaihsun pen ETH in a, tua ETH bang in a blockchain ci in a, tua amau ETH base a na khempeuh kilei beh, kibawl beh in a, gentehna a tua tungtawn a van kibawl in a, Shiba cih khawng kibawl ahi zong, ahih kei leh Saitama cih bang zong kitua kibawl, nam tampi kibawl. Tua dan a blockchain pen a makai lam pen ETH te hat pha mahmah. Tua lo a dang a gentehna Solana ci in a, SOL cih khawng, tua bangte khawng, ahih kei leh Mana cihte khawng in zong na bawl toto in tua blockchain a hat hatte pen miten zong muang semsem in a, bangci dia cryptocurrency lam ah makai lam ah ong lut toto in a value pen sang semsem in a, miten muang semsem le amah a man tam semsem, miten muang kei in a zuak semsem le a man kiam semsem. Cinopna supply and demand kici in a, a supply uh, a bawlte uh leih lopi a, a tam semsem le amau i van pen a man kiam semsem. A supply uh, a bawl uh pen kilei semsem le tua hi leh mite sunga om in a, bek dom lo a man khang semsem ci hi lel in a, tua pen tua dan a, cinopna bang hiam cih leh hih crypto pen bang hiam i cih ciangin a, den a gen sa mah bangin a, digital asset ahih kei leh digital currency kici in a, den a i gen US dollar khawng ahi zong, Japanese te yen cihte khawng ahi zong pen fiat currency kici in a, tuate gel pen kibang lo. A khat pen centralized kici in a, government ten makaih, ahih kei leh a gam nei ten makaih, a gam nei ten thu nei. Tua lo hih cryptocurrency ciang a bang kici hiam cih leh decentralized kici in a, a gam nei cih om lo in a, a white paper tungah kingah in a, tua khit ciang a, a puah ding ten a puah khit ciang a, white paper te i bang a na om lel in, tua khit ciang, tua khit nung ah a thu nei om nawn lo in a nei nei ten hih thei. Ahi zong a puah thei om in, tua a puah thei ten pen gentehna ecosystem kici in a, a tua amaute i bangci dia blockchain a neihna tungtawn vua bang hi leh blockchain pen manlang taka transaction speed a hat semsem nading. Cinopna hih lamte bang kei bang tam tel kei ngen a genteh thei ding ahi leh, gentehna subsonic kici a, tu laitaka nuclear khawng a kilot theihna rocket te pen subsonic speed kici in a, nai khat a tai 700 tai 1000 khawng leng thei. Tua dan a, tua sang a supersonic ci in a, tu laitaka Russia te khawng, Sen te khawng in a nei rocket lotnate supersonic kici in a, ahih kei leh hypersonic khawng kici in a, manlang khe mahmah in a, nai lang khawng a pen a tai 10000 a khawng a tung thei. Cinopna tua dan a, a level level a om in a, tua pen a blockchain uh a hoih thei thei a, a bawl zawh semsem uh a, a hoih thupit semsem le tua pen currency mah le digital transaction, gentehna nengci khat tawh zong na lei ciang a sum la tam bei lo ding in a, tua ciang na lei nop zong ngah thei ding cih pen tu laitak a kidem mahmah uh hi in a. Gentehna tua tu laitak a Zomite hon khat i mi hauhna ang pianna Shiba cih khawng, Dot cihte na ngen in zong amau mun tek ah blockchain pen na bawl uh in a, tua blockchain pen a ecosystem pen a khauh paipai, a na siasia pen mailam ah long run a kizang thei ding in na tua ciang a mailam ah sum le pai a kizang thei ding cih khat. Ahi zong tua lo tu ta dih lian a bel digital asset bek mai phot in a leitung bup in a zang hi lian nai lo cih khat maw. Ken tuni tua ciang ong gen hi lel ning in tuate gentehna no kikup ding ai kei leh no mau in zong na gen nop ong gen ziau le tua bang hang hiam cih leh kei pen hih lam ah kei pen advance hi lo, investor taktak zong hi lo, kei bang hi leh ka invest zawh zong sawt nai lo maw. En gentehna ei mite Zomite bang hi leh a makai hon khat maw, a ukte hon khat pen amau a invest zawh pen sawt lo ta, nidang a Bitcoin khawng bang a za a a mat lai a Zomite zong a lei tampi tak na om in tuate bang tun amau pen million tampi na nei ta maw, ei kei bang tua lamte na hi lo maw. En tua hi na ken tuni tua ciang gen ci ziau nin tuate kidotna khawng ei kei zong a om leh tua tungtawn in na pai lai ni na ci khat maw, lungdam ei leh. Okay. Gen nopna cryptocurrency cih tak ciangin a digital money hi na, decentral government le central government i o cho theih sum nam hi lo cih ding hi photphot maw. A tu cho in a lolo se in a nang i theihna ciang a mate sia, hih cryptocurrency tawh kisai in a lei bang ciang bangzah nam bangzah om hiam cih khat mate. Nang i theihna ciang tu laitak in kei i lilana ciang a bang bel nam 1600 ciang bang om cih khat sa ngei veng in a tua pen koici dan bang nam bang nam te ngai tam. Cryptocurrency e ci tam lua i ciang a in a tam lua ci mai ni, tuate tam lua. In a tua pen amah bang hiam cih leh hih pen future currency dan a kimu in a maw. Tun tu laitak bang hi leh leitung a mi billion 7 a phak lakah pen 2% khawng bekin a kibuai pan hi kici. In tua lo a dang pen 98% ci bang ai kei leh a tam a tawm tua bel thu khat ci lel ni maw. In tuate bangin a buai nai dik lo. Gene US bang a hi leh 5% ci khawng bekin cryptocurrency thei, tua lo a dangte bang cryptocurrency a ci pen amau casino dan khawng a tuat om lai maw. In tua dan in a hi na nam bel tam lua, nisim a zong a thakthak thuat in a gentehna in amah tua lakah a kibawlna a base zaw deuh pen bang om hiam cih leh Ethereum base a kibawl cih khawng, ai kei leh Binance base a kibawl cih khawng, ai kei leh Polygon base a kibawl, ai kei leh Solana base a kibawl, tua dan a Tether base a kibawl cih dan a amau blockchain a omsa blockchain te tungtawn a nisim a minute sim a a thak pen hong pusuak den. Ai zong tua lo crypto mite i thupi a sak ci om in tua khit ciang a mite in hih pen mailam a thupi ding hi a ci om in, tua khit ciang a a kidem tek hi na tua pen bangtak bangtak a kizang thei ding cih pen kigen thei lo. Tua khit ciang hun a sak ciang a tua a ding khia zo lote bel a lampi amau le amau a zong puk a khawl kik zong tampi tak om. Tua khit bek dom lo, tua bang bek hi lo in a crypto kinei in a tua khit ciang a website khawng bawl sitset in tua khit ciang white paper khawng bawl in a, a hiang a dox kici in a, a mi a bawlte ki dox lo in a, amau pen a tamzaw bangci di a KYC kici in a, mipite in a a theih theih nading a, customer te tawh kitheih nading a dox requirement a lut hun om in tua dox a ki require ciang a pen, dox ki require ci ciang, dox a ci ciang a pen mipi theih ding a a bawlten a min a puam uh gen kul. Tua a gen kul hun pen cihnopna a golte, listing golte lakah gentehna in Binance cih khawng a ai zong, ai kei leh KuCoin cih khawng ai zong, ai kei leh crypto.com cih khawng ai zong a kiguan nop ciang, a guan nop uh ciang dox loh phamawh ci tua hun ciang pawlkhat in dox pan. Pawlkhat in tua a chance lai in a tua bang a dox lo a kibawl thei ciang amau pen white paper hoih bawl in a tua khit ciang a website hoih bawl in tua ciang game tuamtuam bawl in a tua khit ciang sum la ziahziah in a tua kikal lakah amau pen rug pull kici in a sum a lak theih bang a amau na gugu na gugu in a tua teng tawh cryptocurrency piang khol lo a lamlak ah a sisi pen nisim a a zaza om den maw. En tua ding in en ding hi leng tua pen cryptocurrency trading a bawl ding ten pen a tawm pen hih pen kua bawl hiam, hih pen in bang project nei hiam, roadmap a cih pen bang ciang at uh hiam, koi teng tangtun zo ding hiam, CMC a lut zo ding hiam, lut zo lo ding hiam, CoinGecko lut zo ding maw, lut zo lo ding, bania tua pen en ngiat ding in a neuneute pen lei pahpah het lo ding cih pen investment lamah tua pen ngaihsut huai mahmah. Ahi zong tua tawh kibang lo, Bitcoin te leuleu cianga Bitcoin pen amah khingai mah banga a gol khinsa hi na, tua pen a hangsan ten bang hiam cih leh hong kiam in a, hih pen gei sung kiam in ci a cih ciang a hangsan le a siam ten tua hun ah ke mahmah a cih ciang amau honpi khat lei in a, tua cianga hong leng, hong leng, hong leng in tua ciang ama i high ATH kicin all time high, hih pen all time high kim in ci a cih uh ciang amau ten a tua teng khat pen lakhia in a, tua te USDT stable coin te khong a koih cih bang tua dan a, Bitcoin trading a bawlte a siamte bang bel mi tampi tak a hauh lo maw, bang hang hiam cih leh a laute na kiam cianga zuak in a, tua cianga a kah cianga muang leuleu ciang lei, tua ciang tua a lau namte na FOMO kici na, tua a lau namte na tua banga hi ai ciang ua amau bel na sum kawikawi ci ni. In tua hi na a siam vanglakte bel millionaire piang pen tam mahmah, Bitcoin nangin tawh billionaire zong mi pen na om khin ci ni. Sau khat zawzen ei, tua bel dawnna taktak zong i sam kei. Ok, lungdam e. Tua teng nengneng mah i theih ding kisam e maw. Ina nung deuh ina DVB pan ina ong na khat ina NUG kumpi ina Kawlgam ah, Kawlgam pan ina zat theih ding ina USDT pen ci khat release na khat ong nei ven, tua tawh kisai ina nang na muhna koi ci dan ciang khat nong gen thei dia? Tua thu pen tam tel keng in ahi hang, amah gam khat a bangci a muanhuai loh cianga, gam khat muanhuai lo, tun gen a Kawlgam kisia ina, tua bang a Kawlgam bang a kisia ciang, gam khat a kisia ciang, tua gamte i sum limlim amau fiat currency pen kisia. Phawngpuah cih, phawngpuah ina a vang nei lo ai cia tua pen mat a value pen a ni a ni a kia ni sima kedet. Tua pen tun gen a Kawlgam sum bang hileh nung deuh sung bang tu sang kisia zaw. Nung deuh sung pen bang ci leh Kawlgam pen kizan ding kibang kei cia tua pen fiat currency pen, fiat currency pen kisia dikdek. A hiang tuna amah themkhat galkap kumpi i ci diam ahi, migilo kumpi i ci mawk diam thei khang ina, in galkap kumpi ci mai ni maw. Hi galkap kumpi pen themkhat stable dana a kimuh kikte, themkhat fiat currency pen ahi ding ong bang kik dektak. In cinopna tua dana gam sung khata longchong lohna omte, government, central government a muanhuai loh cianga pen currency kia i cia tua cianga alternative cina a dang khat limlim pen a kisam. Tua ci Kawlgam ta dinga mihau tena gentehna ngun ahi kia le US dollar ci pen nak takpi a lei uh ina tua tua kem uh. Tua hina tua mah banga USDT zong theina kizang thei le, miten zang thei le tua hi le USDT bang ina passive income cina amau tua sunga ama digital pen mi khempeuh a muan a theih nai loh laitak ai cianga, sum tampi koih le gentehna $1 million bang kikoih le a kha khat a amau pen 7% maw, 9% maw bania interest cina a met pia ai cianga tua a met teng bang pen dollar teng 10 neite a ding bang a met teng bang tawh pen a kal sim nisim a nuntakna uh pen sik zo maw. Tua khat bang zong om veve tua cia USDT ci bel stable coin te pawl bel mihaute bangin amau hon khat cina koih ei cia tua koih sunga pen ama yield cina a sum a piakte pen khasima pekhia annually a kituah hi napin khasima statement kibawl i khasima pekhia i cianga tua pen amau a khasim nuntak uh bang pen a kha vai cianga pawlkhat in koih maw. Ok. Kawlgam a cini tawh hi zo in um na hiam, ai kei le hamsa mahmah in te cia i zong in maw. Nang i opinion khat nong gen thei lai dia? Mipi Kawlgam a cini tawh amah Kawl kumpi i cih kua hiam in zong sai gen den tun tu laitak bang hi le Kawlgam ah galkap zong kumpi dan hi si, NUG zong kumpi dan hi si, ai kei le a nak ci dinmun khat hin tua pen Kawlgam dinmun le a ding a bel gen hak. Ahi zong gen tin an Sente bangin bel deih lo ai ve. Bang hang hiam ci le tun leitunga super power pen Sente ang hi ding hi ta ci aw. En tua dinmun ah Sente in super power ang hi lian leh amau in ah hih cryptocurrency te pen ki control thei lo e cia tua zah pi a pakta lo. A pakta lo hang a gam sung mite in pen ama Sente pen na sem lo mahmah in ah tua tawh sipuai pen nak bawl lo mahmah i cia amau pen cryptocurrency pen nak deih thei lo a. Ai amau a kumpi in pen control haksa i cia nawngkai san pakta lo. En tua dinmun bang hi leh amau a ding bang hi leh gen hak e maw. Khat pen kibawl le crackdown a ci zong a tuamtuam. Gentehna bang ci dia, cryptocurrency lam, bang ci dia, a support base group ci khong om le tua pen Senten crackdown ci bang a om thei pah a. En mining khong amau deih ngiat lo. En mining a deih lo nau bel a dang a hang tuamtuam zong om in a hiang a mengpi a bel hi leh a cryptocurrency limlim pen tua zah pi amau deih masa lo bang ci le amau pen communist democrat, democracy zang sim pian mahmah communist te hi na Sente pen in gentehna tua press freedom khong nei lo bekin ka gen nopna tua bang dan gamte a dinga pen cryptocurrency pen kidop mahmah kul hau lauhuai mahmah. Tun US na ngen zong pen amau pen Congress te na hih pen future currency hi lo hiam, tua ahih manin ah en koici tax la thei ding cih pen thupi zaw lo hiam cihna. Tua pen cryptocurrency ko US lamte bang hi leh a mete bang pen tax pen pe ngekngek kha ding cih khong hi. In tua hi na gam sungin zong sai mahmah veve. Decentralized i cih zenzen hanga gam sung thuneite in a nuaimang nuam leh tua pen kinuaimang thei lua. Ok. Lungdam e. Tuni a dik ai thei noppi pen tua teng zong hi pian pah lel in a. Ai, ya, U Mang Pu te KFC ci khong sut tawng te dot nop om hia guai? Dong ta leu te zong bel no thei sa mah kician zaw lai thei ding ke zong thei taktak tuan lo maw. Ina, kei bang tawm khat kong gen nop a tu laitak cipak leng kei bang pai cina cryptocurrency nam khat mah cina maw. In nung deuh ang pop tu la ken ko Kawlgam bang a ci mai ni maw. In hi a kimu tam maw. Hi ong popular peuh man tu laitak bang tua pen mining ana hi laitak hi na hi pen zong tu ciangciang hil hi dana ong dawk e maw, a kitel thei na, Sia Kim. Kimu mai. In amau i roadmap khong bel zong ong at zia zua lai bel tam zia zua zua zen ina, na khat kiel tam in maw. Ina, tampi tak bel om in, mining ong hi, tun mining hi na, security KYC dong ong hi sak khin sam. Ina, tua i cana hi pai lian hi, amau bel pai cin ong hi sak na dana pen mah hiam ci leh. Ei nuai pana mi ong lut theihna dinga ei user number pen passcode dana ong piasak in. Tua pana en mi i ngah a le i mi ngahte sung pana percent dana ong pia kik ci dana maw, mining ong hi sak e. Ina ni khat a kia bang pen nai khat a pen 0.39 pai ong pia e. Ina, tua dana ong hi sak ina, ni khat a khat vei ta pai va mek sel ci mai ni maw, khat vei i va mek kit tak cianga, i hon kik not lo hang amah pen na kihong suak lel ina. In tun kei bang ka hi sawt pian tan 200 val bang na ngah e. In tu sung teng hi Kawlgam hi pai tawh kisai ina, group te pawl khat a bang bel 1 pai cianga dollar 70 khong bang tawh a zuak om. Ci mai ni maw, amau le amau hi na, ahi a pai in bel ama i value pen, dena cin blockchain, ama i value khat pen tan mat chet om nai lo, om zo om lo ina, ai hanga hi sunga te pen amau le amau na kilei uh ci mai ni maw, dollar 70, 80 kim bang tawh na kilei, a kilei, a zang a we bang om. In, tua hi na, nang i muhna ciang bang a tua te pawl bang hi le pen, a muanhuai mah hi ding hiam, ahi kia le, mailam a e le, hi pen lamet theihna takpi ding om thei ding hiam, ci khat. Tua lian bel, pai lian bel, ka nu phalte khat in zong uk peuhmah ina. Tua le ka nu in zong hi in, ka nu bang in zong 1000 bang nei tai ve. Ina, kei bel thei lo, kei bel hi lo zong uk khol lo. Kei cia ken bel hi vet lo. In ka nu bang in bel tampi tak na ngah ta ina, sum hong suak le bel ka nu bang na hau masa ding ai ve. In kei lian bang in bel tuate hi vet lo in ai. A lim lam a ken pen cryptocurrency tua za a hi keng. Cing kei pen tua dan nam hi khol lo in maw. In cryptocurrency limlim pen ahi lo hi zaw ing in. Kei hih sunsun bel tu laitak ka hihte bang gentehna in ken bang Saitama a cih pen deih in ah tua Saitama khong lei pong mawk in tua lo, nidang a bel Shiba tawm lei in ah a hiang a uk lo kei cia kem suak lo. In ah zuak kik kha. Ka zuak kik khit ciang a kisik in ah tuate study bawl in tua them khat ka ukte themthem hi. A hiang tua pai lian pen bel a muang ten gen mah, a diakdiak Kawlgam sungah ten gen mah mai in ah, tua teng tawh ka nu bangin zong bel a cim phuang a hun a ngah sim ahi deuh in ah tampi tak na nei in ah kei bang sang sum suak le bel kei bang sang hau masa zaw ding. Ai kei lian bangin bel uk vet lo in zong kin vet lo kei ciang a tua pen khoih se lo. Ok. Tua le in ah tun hih cryptocurrency tawh kisai in ah a limlim in mate, ei Kawl a cini cih thadah leitung bup a cini tawh zong pen a haksa lai a cini hi phot suak ve maw? In tua in ah i tua le hih tuni i thulu tawh kituak in ah mate nang i mimal muhna, Zomite in ah sumzonna lam tawh kisai in ah bang lam tawh hih leng hoih pen ding a hih cryptocurrency lam bel i den a i gen dan in zong, tu le tu ding zong lamen ngam nai khang in mate mailam kum 10, kum 10 mai ni maw? Hi phot ahih ciangin ah tu laitakin ah ei Kawlgam Zomite in ah bang sipuazi sem le hoih pen ding, i gamvaite bel takan ah ci phot nin maw, i gamvaite a hoih ding a hoih lo ding kan ah khat cinin nang a gamla panin ah nong muhsakna tawh kituak in ah Zogam Zomi khat in ah sipuazi gentehna in ah a diakdiak in ah ei mi bang pen group ci mai ni, company a nasem ci mai ni maw, staff cih lian pen ki-uk zaw pian in ah kupai nasep ding in ah share tawh sem khawm ding cih khawng pen ki-uk khol lo ci mai ni maw. In nang i opinion dan ah Zomite pen bang lam tawh nasem le awng min thei pen in teh cih khat nong gen thei tam maw sia? Kei bel business lam hi lo in ah, a kiciang i pilna in ban kei in maw. Tua hi, amah i Kawlgam, i Zogam pen ei technology sang lo ei cianga tua hi na, gentehna in technology sang hi leh tun Sente sipuai pen nidanga amau gamdang a nei neite kiang pana supply lai na tua pen amau kongchaw a bawl in a gam khempeuh leitung khempeuh a puak. Singapore te zong tua dan lian mah, gamdangte kiang pana supply pah lai na gamdang a puak. Tun Senten pen tua pana khel in a gamdang a supply a laknate pen genan US te bang hi leh amau hau khin lele cia buai se lo in a om mai lele cianga a supply na ngen zong gina taka puak kim lo ai cia tua teng tua cina amau Senten a amau pen nidanga hi dan pan khel in a, a gam sunga teng pen amau le amau supply a bawl in a tua ciang tua teng tawh gamdang kitung kinga nawn lo in tua ciang gam sunga teng tawh mi leitunga a deih khempeuh puak. Tua pen Sente hauhna hi na, Sente amau tun tu laitak bang leitunga a hau pen hin sum tam zong a nei pen hin Zomite pen ka ngaihsut mawk nidanga ka gen mawkmawk ngei bel amah ei pen technology lamah kisang nai lo, a sang zong om mante yang kisang nai lo. Kei ku kei bang zong technology zong nang mahmah. Tua khit cianga sipuai lamah kisang lo. Tua cia invention cina na bawl ci khong lak ki om lo cia. A tawm pen Zomi pen banga le hi Jakhai lupana Manipur ciang khong a hi Mawlai te ciang ciang Zogam kuam teng pen autonomous ci dan khat a ding thei ding in a tua pen ei le ei a self determination mang a kinei hi leh tua dan a om thei ding hi leh India le Sen i van kisap pen a kalak a supply a kigamtang thei ding in a leilam bang ciang a tua bek zong pen sipuai hoih hi ding ci bang kei bang ngaihsun tua kha lo. Gen a India te duh mahmah ai kile Sente kisap mahmah van hon khat pen en i leitang tunga deih taka cing dingin tua bekin zong pen a ke en pen sipuai a hi thei ding hi na ai zong tulaitak lian bel tuate sanga India pana a kipiang zatui a kikhak khol lo hon khat pen gamdangte dinga a kikhak substance hong suakin tua a kikhak khol lo India pana zatui hon khat pen leina tua kiciang gamdang a zuakin a kikhakte gam a zuakin tua pen sipuai Zomiten tua kizang zaw ai kile mun khat pana thau a tam man khol lo ai kile a kingah theihna pan lai in tua kicianga Manipur ah Meiteite kiang maw ai kile ZRA te kiang maw va zuak to. Tua pen Zomite sipuai hi pianin bangci dia tua sanga tua pen a kikham namte hi na, a yang tua i sep Zomite in a kisem pen a kikham lo namte zong sep siam mahmah leng, gentehna in Sen pana hong pai hon khat pen ei lak panin zun thei ding ina, tua cianga India te deih ding, tuate puk thei ding. Ai kei le zong India te duh mahmah zong tah bek ahi zong, ai kei le Sente kisap mahmah zatui dinga a kisap uh vante en va thei ding ina, tua pen amau gama zua cin banga Zogam va cing thei ding ci khawng ahi zong, tua pen Singapore te i cin dana, ama van cin dan zong, van lo khawh dan zong ei lama pen kisen sang lo lua, tua ciang gam khangtote lo khawh dana lo kho thei ding ci bai zong, tua bang bek om thei zo leng zong pen Israel bang gam thupi khol het lo ina, a hianga a pilnau sang ai cianga, a pilnau sang ai cianga tu dong ciang leitunga bang cia top laka om den kei ina, tua khat Zomite zong Lai Siangtho lam bang pilna kisang tai cia, tua pen Lai Siangtho bek hi lo ding ina, a pualam technology zong pilna kisang hen la, a tawm pen autonomous kinei leh, tua hi leh ki senpi mahmah in um ing. A hiang tua bel kei sibuai tama hi lian lo ina, lettuih taktak hi khol kei maw, ka gen mawkmawk, seihku yin bek hi maw. Okay. U Mangpu, nang e le, dot nop, gen nop na nei dia? Okay, ang dong ni ngei maw le, Sia Kim ngei dong maw. Dena Sia Kim na gen. Kei zong lungdam ni ngei maw, masa na kimu thei maw. Dena lawmte khat in na, hi lai kum ding a ci tak ciang na, ong khak sei sai e. Hi maw ci na ong lut pai na. Ka lap ta maw ci na ong lap bilbel maw. Hi na. Tua le i crypto bang hi le pen, i lei ding tak ciang a, amau a white paper ci leng. A tamzaw bang bel dena Sia Kim i gen dan a, rug pull pen tam mahmah le. Ina ko ken zong zani khat lei ina. Tam bel tam sam lo maw. Ina dollar 200, 300 ban ina. Ani tak teng a Telegram ta bang to bei ziau e. Kei i kui tang om ding a le ka ci le. Tua bang khong bang ti de experience kinei lo i ciang a. Bang ti hi masa ding ci khong e maw. Tua long kisam min te i keng dot nop bang maw. Ina a dik a, a white paper bang pen ma om sim zen mai ve. Hina, yang en ina, a tol khat bang ong khang ve va e. Zingsang lam hina, zingsang tua ka lei pen. Ani tak tak ciang a, na om nawn lo ci dan e ka lup pan ciang ka het le. Hina, a tam khat bang na hi leng kisum mahmah ding maw. Tua i tak ciang a, a lei cil te a ding bang hi le pen. Van te khong mane, a ki checking thei diam, cia kipan maw, a safe le safe lo pen koi dan a ken ding lam ci. Dong nuam ing. Kei bel a siam hiat keng in hiang gen pong mawk leng. Ong gen gen leng min a siam sa ding in tua bel vai sa thah mahmah in cina. Gen pong mawk leng. Ina, tua bangci dia gentehna in ETH pan a kibawl ahi zong, Binance pan sa kibawl ahi zong. A kibawl khat peuhpeuh, white paper na mu a le, tua kiciang, banga website na mu a le, tua pen copy maw, copy hi lo ci pen check ding. A hoih lote a tamzaw, a om taktak khat om ina, tua a om taktakte i pre-sale khong a bawlbawl lai a, amau a om taktak a golsate pen bangci pai uh hiam ci le. A masa private sale khong bawl ina, tua khit ciang private sale tek a man cianga amau tua teng pen liquidity khong a koih ina, tua khit cianga tua liquidity bana, chonia advertise bawlna khong a zang. Tuate private sale a mante amau, pre-sale cina, mipi lei theih ma pre-sale cina tua pen a lei nomte hon khat tua dan nang DOA tua zah na nei a le kilei thei ci banga, a mi muanhuaite hon khat leisak masa. Tuate tua pawlkhat ten staking cina tua teng pen koih cipsak. Tua bang, tua khit ciang main pre-sale ci khong om in, tua khit ciang post pre-sale ci khong om in, tua khit ciang a public sale ci bang ei zaw tuamtuam hi dan tampi om in, tua dan a a hoih mahmah ding namte pawl pen, pre-sale a en kilei zo lo bang hang hiam ci le, ama pre-sale na lei theih nading a nang tua teng tua teng nei ding ci hi na, a tua teng tua teng pen millionaire hi pian ta. Tua ciang tua pen pre-sale kilei zo lo. Tua le hong pusuak le a hoih taktakte pen hong pusuak cianga public sale hong tun cianga pen en kilei ngam lo nawn lo leuleu ta. A mansa pian ta i cia tua pen a kuma koih ding dinmun hong suak ina, tua pen lei ngam pak lo. Gentehna in pek khat hong man hiau. Mal khat bek pek khat man hiau. Tua pen kemkem ding hi leng pek 10 zong man thei. Ai kei le pre-sale te na zuak thei ciang amau na zuak leuleu in ei na sum thei. Tua hanga a hoih lote la kilei zo lo ai cianga, a laihawlte kilei fair launch kicina tua dante kizongin, an tua fair launch i zon cianga bang haksa nau hiam ci dina na tua rug pull i cite. Tua banga pre-sale khong, main sale khong a bawl a hoihte a pen copy na bawl ziau a, a bawl ziau namte tampi tak om. Tua bang peuhmah pen i tuak le bel haksa lua. Ina tua i cia i tua pen i tuak loh na dia bang kih ding hiam cileh, tua dan na muh nak ka le Telegram nei ding ina Telegram check le teh. A tamzaw Telegram sungah om ina tua Telegram pana a taktak tawh a tuh tawh a hon khat Telegram nei vive na om ina tua pen a taktak zaw pen na muh le tua a taktak zaw pen kan ding. Tua dana na muh vat kei le zong Telegram tawh na muh kei le zong a tawm pen tua i Twitter tawh kan le teh, Twitter cih khong, Telegram cih khong tawh kan leng, a sit ding dan a hiau kimu baih zaw hamtang. Gen ding a tuh na muh le zong a sit pen taktak pen gen ding dan klikai khong bang, nam nih bang om. Tua pen klikai bang hileh pawlkhatte bang pe khat bang a man ta om, pawlkhatte bang ci bang om in. Tua pen a Telegram tawh na muh zawh pat kei a le Twitter tawh zong le teh Twitter te kianga honpi khat a sit pen kimu thei baih mahmah. Tua hina a tamzaw tu laitaka pen rug pull zong pen mi a siamten kithei ta te rug pull pen tawm ta ina. A yang tu lam cianga te i dev a sum duh vat ziau short term gain a zongte i nasep dan pen website zong a taktak mah bawl in a, Telegram zong a taktak mah bawl in a, na khempeuh a taktak vive bawl in a hianga a sum lak nau pen koici lak kia lak ziau hiam cileh, develop marketing wallet cina, marketing wallet pen li le nga na nei uh. Tua ci tua amau i black hole khong pana marketing a na guang phei den ken tu ciang marketing wallet pen li le nga om in tua marketing pana amau sum na zuak khe den ke. En tua pen slow rug kici, rug pull te tak hi lon slow rug kici in tua pen cinomna a tung kah hinan pongmawk din tu ciang ke ding ina la bei lo a ong om ding. Liquidity khong pen amau na lock ding ina tu ciang a ownership pen renounce cinom a nei om lo. Liquidity lock sai ciang kilak he thei lo. A hianga a tamzaw vante pen amau tua marketing wallet lama puak den ke na marketing a na tam cianga marketing pana sum bang ci de advertise na sum pia ci pongmawk ina tua pen sum te na kiam mun lua. Tuate pawl pen slow rug kici leuleu, tuate tu laitak sen sang ina tuate pawl mahmah. Tua le ken don nang ung nei tho bet leng maw. Na ni na. Dena tu na i ei US ke bang US pan hi na maw, Charlotte, North Carolina hi na. A leina ding bang gentehna tuna bang le Voyager cih khong bang khong om ina tua khong bang bel pawlkhat bel kilei thei ci ni maw dap lo ya. Ina a kipan te bang hi pen i bit top a sen ni na gen leng bit na ti te pawl om ci ni maw. Tua hi tak ciang hi na zang diam bel thei lo ina LBank cih te khong e. LBank bang hi le US base ahi a, ai ke le koi lam base ahi a. Tua le 1099 pen mate bang tangin pia hiam ci maw. He tua US lam ta ding a bel crypto to kisai bel Michael Lun. Michael Lun gen teng kician pen amah kan zo in tua kician amau pen advance khin ina maw. Michael Lun muang ing. Tua lo kei lian bangin tam tel keng ai zong bel 1099 bel. Mai kum pan kipan 1099 ana pesak ding kici. In tu ciangciang bang bel crypto ten 1099 ong pe nuam le zong ei lo zaw. Ken tenan LBank te khong 1099 pe nuam leng pe thei in um keng bang em ci le. Ong tracking ong bawl zo in um keng. A hiang mai kum lam ciang tua pen amau a member khempeuh Social Security le lasak ding bang em maw. Tua 1099 pesak ding cih khong kigen in ai zong tuate kei bang tam tel lo. Ai hang dena na cih dana Bitmart te khong bel themkhat mid level ci ni na tua lo dena i gen LBank cih khong ai ke le MetaMask Trust Wallet cih te pawl bel ama a bawl tungtung te a leina ding a nuam pen. Ina ai zong kei bang bel tam hi lo ka ci tam tel keng. Lungdam i le tua teng te kilam pan maw. Okay. Lungdam i le. Sa Sut Tawng nang i le dot nop le. Dot nop lian nei nai ka ngei. No gen teng zang nop luai, siate gen teng sia kim mahmah zong mu thei na. Lungdam mahmah i ngei, angtang i ngei. Man mahmah i kia ding bang. Lungdam hang maw. In a dik a hi dan a program i bawl zelna pen bel, ei mi sung panin ah mate, gamvai lam hi ta leh, pilna lam hi ta leh, sum le pai zonna lam hi ta leh, kiniam lua mahmah sa ka hih tak ciang a, bangbang hi ta leh, pilna lam hi ta leh, sum zonna lam hi ta leh, khantohna khat nei kha lehang cih tawh hi dan a program Sunday ni sim maw, Sunday ni sim a Zoom tawh ka na hi hi. Nai lam a zong music lam tawh kisai, Cawkhai te pawl, ka hi tak ciang Puna lam panin ah, U Muangmuang te pawl maw, in zong ka na hopih sa hi na. Amau, U Muangmuang bel hong let khan khin in ahi hangin ah, time travel ding bel kup lianna nei nai kei ung in ah, ka kiho theih vua le mai Sunday ni bang music tawh kisai, music pen mut tum ding hoih maw, ahih kei leh no mah tawh pai ding hoih maw cih te pawl mate, te pawl khong zong gen tohna nei nang ut in ah, phattuamna khat peuh nei lehang cih ngaihsutna tawh hi in, hih bang a hun nong piak uh mate, den a i cih mah bang, Sia Kim cih mah bang a, a mai kha het lo khat zong ei, a dongte sung pan zong puai khat hong suak khe thei vat e maw. In tua hi tak ciang a, hun hong pia thu hong gen siapa mahmah hi ta leh, hih bang a dotna hong dotsak mate, hia U Mangpu hi ta leh, Sut Tawng hi ta leh lungdam hang. In hihte hangin ah, ei mimal khat ciat bek hi lo in ah, mi nam khat sung, mi nam sung panin ah khat peuh in ah phattuamna ngah ta hen ci in ah, tuni i hun tua zah tawh a khak hi mai ni maw le, lungdam ei le i vekpi in ah, US lam a te den zingpha, ko Kawlgam lam te den a zanpha hi phot lo de maw. Ok le. Topa thupha. Mai lam ah zong U Kim, hih tawh hi lo a, knowledge lam tawh kisai na tampi tak zong share lai le cin ut lai hang e. Ok le, lungdam ei le, tua le, tua zah ci ni le maw tuni. Ok. Lungdam lua. Topa thupha ci ni le. Topa thupha. Topa thupha. Oi, oi, oi. Funny sa mai maw. Na en nge le maw.